about saving the Gaelic language. That's Scottish Gaelic as opposed to Irish Gaelic. But I'm uneasy about spending too much public money or time on a language which is now not 'S dòcha gu bheil sibh eòlach air an video seo. Tha e car ainmeil. Ach tha an video ann an dòigh a' riochdachadh an aineolas a tha sinn a' faicinn cho tric ann an daoine a tha a' cur sìos air a' Ghàidhlig, agus a dh'aindeoin na tha e ag ràdh san turas sgeul, cha robh an video èibhinn. Is completely lunatic. Or, as they say in Cornwall, completely lunatic. Bazinga! Mar sin, tha mi a' dol a thoirt sùil air na prìomh argamaidean, gus sealltainn gu bheil iad uile gu lèir ceàrr. I'm uneasy about spending too much public money. Uill, tha sinn a' cluinntinn seo fad na h-ùine. Tha Gàidhlig a' cosg cus airgid. Uill, tha na h-àireamhan a-steach. Tha sinn a' cosg 19 millean not gach bliadhna air Gàidhlig, ach tha Gàidhlig a' cur rudeigin eadar 81 agus 148 millean not a-steach dhan an economy. Mar sin, air a' charghas mise, tha Alba 62 millean not nas beartaiche gach bliadhna le Gàidhlig. So, a-rithist, ma tha thu ag gearan gu bheil sinn a' caitheamh airgid air Gàidhlig, dùin do chab, 's e breug a tha sin. Something about which my feelings are entirely unmixed, for instance, is when people occasionally talk about reviving the Cornish language. No. Once it's gone, it's gone. Cornish, sadly, flatlined on the table. Everyone who spoke. After all, language is fundamentally a tool of communication. 'S dòcha gur e seo am prìomh argamaid aige. Tha sinn a' cleachdadh cànan gus bruidhinn ri daoine, dè am feum ann am mion-chànan mar Gàidhlig? Ach tha seo dìreach a' fàgail a-mach pìosan cho mòr de chànan sam bith. Mar eisimpleir, ma tha thu a' bruidhinn Gàidhlig, tha sin a' fosgladh na dorsan do cheudan de bhliadhna de leabhraichean, bàrdachd, òrain, eachdraidh agus cultar. Tha e ag ràdh gum biodh daoine nas fheàrr cànan nas motha ionnsachadh. Uill, an e sin mar a tha daoine a' taghadh cànanan a tha iad ag ionnsachadh? Tha a' mhòr-chuid de dhaoine a' taghadh Fraingis airson na GCSEs aca. Ma bha e mu dheidhinn a' bruidhinn mu dheidhinn an àireamh as motha de dhaoine, bhiodh e a' dèanamh barrachd ciall Mandarin ionnsachadh. Tha sinn a' taghadh cànanan a tha ùidh againn ann. Rud car mòr nach eil David idir ag iomradh air, 's e gur e Gàidhlig an cànan nàiseanta na h-Alba. Ma tha thu a' fuireach ann an Alba fad do bheatha, 's dòcha gu bheil e a' dèanamh barrachd ciall Gàidhlig ionnsachadh an àite Mandarin no Hindi. Those 60,000 would have to be pretty fascinating guys. Ò, tha iad. But we have to keep it in proportion and not be swayed by nationalist politicians using culture as a political weapon. 'S e nàiseantas a tha air cùl brosnachadh na Gàidhlig? Chaidh an Achd Gàidhlig a-steach do lagh ann an 2005 nuair a bha Labour 's na Lib Dems anns a' Phàrlamaid, so chan e rud SNP a tha seo. Ach chan eil gin de sin gu diofar, oir chan eil fianais sam bith aig David, agus, you know, Hitchens razor, cut grass. Isn't it a pity, though, when an ancient language dies? Yes, it is. That's exactly what it is. A pity. Not the end of the world. Tha fios aig a h-uile duine gu bheil rudan nas miosa ann na cànan a' dol a-mach à bith. Chan e adhbhar a tha sin a bhith coma mu dheidhinn, mar dh'fhaodadh tu seo a ràdh mu dheidhinn dad sam bith. Tha mo theaghlach uile marbh agus tha mo thaigh air teine. Not the end of the world. We're likely to see half a million more people go into poverty. Not the end of the world. Not the end of the world. The extinction of an animal in the modern world is almost never because of natural selection, it's because of the actions of man. The extinction of a language, however, still is natural selection. If it dies out, it's because humans no longer need it to communicate. No! Yeah! David, cha mhòr gun do bhàsaich cànan air sgàth bliadhnaichean de fhòirneart fo imperialist na Sasannaich. Bha àm ann nuair a bha e mì-laghail a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Mar, dè bha a' dol tro a cheann? An robh e gu rìribh a' smaointinn gun do dh'fhàs na Gàidheil uile sgìth den chànan is bha e dìreach a' smaointinn, well, bhiodh e nas fhasa Beurla ionnsachadh? Ach anns an dealachadh, tha e follaiseach gu bheil David 's na daoine a tha ag aontachadh leis dìreach a' smaointinn seo oir chan eil fhios aca mu dheidhinn dad sam bith mu dheidhinn a' chànain no an eachdraidh. Chuir mòran daoine òrdag suas air an video, ach na daoine a dh'fhàg na beachdan aca, bha iad a' cur sìos aig na h-argamaidean aig David. Well, tha an aon fhear seo ann. Brilliant. Ach san fharsaingeachd, na daoine a bha ag aontachadh le David, cha do rinn iad mòran smaoineachaidh mu dheidhinn a' chuspair. Mar sin, tha e follaiseach nach fheum sinn ach barrachd fiosrachaidh a sgaoileadh mu dheidhinn cànan 's an eachdraidh. Agus an uair sin, ma tha thu fhathast a' cur sìos air Gàidhlig, bidh fios againn gur e amadan a th' ann. If it dies out, it's because humans no longer need it to communicate. Tha mise a' feuchainn ri ealain a dhèanamh ri cheòl. Chan eil tìde agamsa leis na criomagan cac a tha thusa a' dèanamh.